I nhlekani ri perile swi ya hi ku mi ni wacha hi nkarhi muni mi ri kwini mina ni Rivalani Jonathan Ngomani ni yisa mahlweni no va ni mi hlelela vunanga bya Xitsonga lebyi byi nga na vuphati bya nkhuluko andzeni byi tlhela byi va na beef andzeni mo ni sungula hi sweswo. 2016 a ni releasanga ni la ku nyika n'we wa ku phunta wa ku duma hi ti-beef nkarhi ku ni n'wi ta trenda but still ni tsandzekile. MMP Xikombo, the introduction, respect the producer, what's up? Hey yo, ni tswariwe na Holy Spirit nga ni vita Holy Boy ni. Ni tswariwe na Holy Spirit i nga ni vita Holy Boy. A hi tweni ku sentence ya vumbirhi ya maintain xitandadi na. Holy Boy, Solly Boy u maintain-ile i rhyme swi sweswo. I ri i king wo u nyarhi kumbe ndlopfu wo nyarhi i hete hi ndlopfu a ku i represent-a P_H_B ku fana na Paul Ndlovu. Please don't cry ku fana Zola 7. A ku please don't cry like Zola 7. Loko king yi ta ku rhuma mbangi ku fana heaven. Loko king yi ta ku rhuma mbangi ku fana na heaven. Tisa H, humulani mphakamisa 30 best na Mika H. U nge ni koti ni ri ndhondho yala ku fana Ngali Zothera. Ni nghena U ri mi nge n'wi koti do wa ala like Ngali Zothera. Na vanghana va vanghani byo penga. Hi ku ta nghena thavhene na vanghana na ticheri to nghali ndzo penga hileswaku va ta va saseke ngopfu. Borha va ri tisa mafenya. Vanhu vo borha ve ri hi tisa mafenya. Va ri ni nge swi koti swi lava chisa mafenya. U ri he swa mafenya nge swi koti swi lava chisa mafenya. Chisa mafenya is like a comedian. Ntwana va rhandza mara Bheki Mjaji. U ri vantwana va n'wi rhandza ngopfu leswi a nga dumisa swona mara Bheki Mjaji u ri. U ri ni basopa ni nga teki mjaji. Ti-rhyme swi sweswo Bheki Mjaji yi ri a basopa a nga teki mjaji. Ghost u nga ni vita Super G. I wish ni nga na beef like Super P. This year loko no wina ni ri sorry Mocha. U ri this way loko wina i ri sorry Mocha. I ku album leyi loko yi huma i lembe leri Ali Mocha a nga teka sagwadi ka Munghana Lonene Music Xitsonga Music Award. Se ya vula ku loko o wina sorry Mocha leswaku a wona Mocha in advance. I ta hundzela mahlweni like John Walker. A ni John Walker ma xo xifaniso xa ku ri va ri karhi ba magoza laya. A ku wun'wana u n'wi bifi like Captain Morgan leswaku John Walker Captain Morgan i swinwiwa swa switsotswi hileswaku i ti-rhyme ta le ndzeni mara a bifa ku hi swinwiwa swa switsotswi. N'wi tshike na hlamusela xilogene i rirhandzu ri file a hi tweni ku rirhandzu ri fe kwini. Rirhandzu swi vula ku ri fe hala ka Limpopo poison that's why ku go Shirimani van'wani va rhandza Benny va ku go Shirimani van'wani va rhandza Benny plus Mister Post obvious loko ku ri ku halaya ku ve na division ku heta ku ve na Limpopo poison na black poison obvious tifena ti ta split-a into two van'wani va rhandza Benny van'wani va rhandza Mister Post a hi yeni mahlweni. A ku mara yena i ba hip hop mara loko o ba xigaza a ta ti vitana Mister Ghost hileswaku post na ghost i ti-rhyme swi sweswo. A ku ku fana na xinyori a delaku hi swimatsatsa. Everyday a ta wina hi ku a ta jima hi swinkakaka like mi ta swi twisisa mo ni swi tlhantlha leswi xinyori u na swimatsatsa swa yena. A swi koteki ku va ku ve na break away layani hi ku a ko va ndyangu luwa mo hindza. A swi ta ti fanela na Sandlen a nga yima a ri yexe musical o ka a nga khiseki a mu ba. Wun'wani loko o bifa mi hi sala a nge n'wi tshiki ta n'wi ba i ti-rhyme a mu ba ku n'wi ba i ti-rhyme swi sweswo. Xikonyololo xa yena ka hi xi ta hlupheka i rhyme hlupheka a hi tweni ku wa yi maintain next line. Ku fana na comrade xidumba xi ta hlupheka ku dzudzeka na hlupheka i ti-rhyme swi sweswo. I ri ka yena ku fana na le ka Beyonce cherry yi irreplaceable. Ku replace nhwanyana ka yena hi leswi a nga capable replaceable and capable i marito lama ma nga ku rhayimeni hambi sweswi ma rhayimaka hi xilungu. A ku yi nge n'wi koti loko swi ta ka vuyimbeleri bya beef na rhyme famba n'wi calculate go calculate me. AKA congratulate me. Like AKA congratulate me, calculate me, congratulate me. I ti-rhyme swi sweswo hambi swi rhayimaka hi xilungu. Dakwisa nga ku twa ngolongolo. Hambi wo ti dakwisa i ka i twa mangolongolo. Like xinyori mpholicha volovolo. Ye ti fanela na xinyori loko a landza Rosa a dila ku hi volovolo. Like Makaveli ni sweka A duvula ku fana na Makaveli a karhi a sweka beef. Beef ni faka jeli. A yi faka jeli. Makaveli na jeli i ti-rhyme. Ku twa doni liya ya ka F1. Don. One day Dono ya ka oven a hi tweni ku one day kusuka ka dono ya ka Avon ku ndleka yini. Lonely ku fana Akon. Just I ta va lonely ku fana na Akon i nghoma leyi Akon a nga tshama yi tlamba ya lonely se loko suka ka Avon i ya kwale ka vo lonely. Rihanna go take a bow. Rihanna tshama ba risimu va nge i take a bow i ti-rhyme ta le ndzeni ku fana na Rihanna go take a bow. Ngoma ni cina like Mr. Bow. Like Swi ti fana na loko a ka cina ku fana na Mr. Bow loko u teka risimu ra Rihanna take a bow na Mr. Bow i ti-rhyme swi sweswo. Eminem, I'm not afraid. Risimu ra Eminem ri ri I'm not afraid a hi tweni ku yi maintain njhani rhyme hi next line. Mashaka and come again. Famba vitana maxaka and come again mara siku rin'wani Un'wana u ta xi baxa me like Peter Tinet so lawa dlaya me. U ta xi baxa mina like Peter Tinet se u lava ku dlaya mina ti-rhyme swi sweswo mani eish. U nga dumi xilungu cause u pfumala info. Leswi a yi nghoma ko va just an intro. Welcome to my album Black Sam. I nge dumi xidumbu i pfumala intro I mean i nge dumi xidumbu hi ku i pfumala intro leswi a yi nghoma ko va just an intro. Mina a ni ri Ngomani wa Madlayisani aka Mister Little Bit Taller ni ka ni mi hlamusela vunanga bya nkhuluko lebyi byi tlhelaka byi katsa na beef a xikarhi. A hi hlanganeni nkarhi lowu taka inkomu.